Bankada KHUNTO la preokupa atu Parlamentu Nasionál sosa karreta foun ka lae, tanba durante ne'e sira utiliza rasik sira-nia karreta privadu. Kestaun ne'e hato'o husi xefe bankada KHUNTO, Deputadu António Verdial ba jornalista sira, segunda-feira ne'e, iha Parlamentu Nasionál, relasiona ho krítika públiku kona-ba desizaun Parlamentu Nasionál atu sosa karreta foun ba deputadu sira, hodi fasilita sira-nia atividade fiskalizasaun iha baze. Durante ne'e deputadu husi bankada KHUNTO ne'e uza rasik ninia karreta privadu hodi bá halo fiskalizasaun iha terrenu. Aleinde ne'e, karreta Parlamentu Nasionál nian ne'ebé daudaun ne'e nia uza sei ho kondisaun di'ak hela, nune'e nia parte la preokupa kona-ba karreta foun ne'ebé Parlamentu Nasionál hakarak sosa ne'e. Partidu KHUNTO iha de'it only five seat, kadeira lima de'it. Oke? Tuir loloos ne'e, ha'u hatete katak realidade mak ne'e, orsamentu aprova tiha ona. Mas ami-nia votu ne'e cinco de'it. Depende ba forsa majoritáriu iha uma demokrasia ida-ne'e. Maibé, ha'u lakohi hatete katak tanba dala barak deputadu balun husu dehan, ida-ne'ebá mós la hola karreta, ida-ne'ebá hola karreta, ida-ne'ebá. Ha'u hatete ha'u-nia karreta ne'ebé ha'u uza ne'e, ne'e la'ós Parlamentu, ne'e patrimóniu Parlamentu Nasionál nian, ne'ebé ha'u empresta hodi uza ba halo fiskalizasaun. Ninia be kilometrajen, 3 anos ona foi 20 mil, 20 mil quilómetros. Ne'ebé karreta sei foun hela, ne'ebé ha'u la presiza. Se hakarak karreta dada, silakan dada, ha'u sei besi tua ida-ne'ebá ne'e, hodi halo servisu. Tanba ha'u hodi besi tua ne'e, buat milik privadu, mas ha'u tulun ona Parlamentu, hodi servisu tinan rua ho balun tanpa karreta. Ne'ebé, la'ós problema ne'e karreta, não. Karreta ne'e buat ketak ida. Maibé oinsá hatudu ha'u-nia servisu, nu'udar reprezentante povu, atu rona povu nia halerik hodi tatoli ba governu. Ida-ne'e mak ami halo beibeik. Agora, ikusliu ha'u hatete katak, atu sosa ka la sosa ne'e, fila fali ba plenária. Plenária mak órgaun aas liu hotu. I plenária mak órgaun aas liu hotu. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e mós dehan, kona-ba sosa karreta foun ka lae, ne'e depende ba desizaun plenária, tanba plenária mak órgaun aas liu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.